Жакъа унтуларев, щокълъуларев, тӀаде балагьал чвахуларев чи гьечӀо, хириял вацал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, ахир заманалъ сардил бецӀлъи кин бачӀунеб? Кица кибе бачӀунеб? БачӀунарищ? БецӀаб жоги буха, канлъи бихьулареб. Гьагъадин канлъи къотӀулел духъ, гьединго кица кире. Гьагъадин рачӀине ругел ахир заман балагьал тӀаде. ГъадигӀан гӀемерал. Гьанже балагьал тӀаде рачӀунаро мунагьаздалъун гурони. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير». Нужехъе щварабщинаб мунагь, гьитӀинаб чаржу къай батаниги, гӀодов ккей батаниги, лъимер унти батаниги, нилъго унти ратаниги, хӀайван хвей батаниги, нилъехъе щварабщинаб балагь, гьаб кинабниги жо бугила, «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Нужеца гьарурал гӀамалазе гӀоло, нужеца гьарурал мунагьазе гӀоло бугила щварабщинаб балагь. Щварабщинаб балагь, бакъ бай буго, цоги-цогидаб жо букӀа. Хадубги абулеб буго: «ويعفو عن كثير». БетӀергьан Аллагь гӀемераб нилъеца гьарурал мунагьазда тӀасаги лъугьун, хадур риччалел жал ругел гьел балагьалги. Нилъ кантӀулищали. Нилъер мунагьазе рекъон Аллагьас нилъее гӀазаб гьабулеб букӀарани, БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, цониги ракьалда хьвадулеб жо хутӀизе букӀинчӀила. Щив чиясе данде, илда данде битӀун гӀазаб гьабулеб букӀарани. ГьедигӀанги квешал чагӀи рукӀана нилъ, Аллагьасул къадру цӀунизе кӀоларел чагӀилъун рукӀун. Гьанже Аллагьас тавбу кьун бугелъухъали. Тавбу кьун буго, Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, гӀасилъи кколел чагӀи руго нилъ. Нилъ Аллагьас ракьалда тезе гӀурал чагӀи гьечӀо нилъ. Амма тавбу кьун буго Аллагьас нилъее. Нахъе бахун тун буго къиямасеб къо щвезегӀан, тавбу гьабулищали. Руссине ккела, хириял вацал. Нилъеда лъаларо кида хвел тӀаде бачӀунеб. Хвераб мехалъ гьабизе тоге гӀибадат. Метер цояв авариялъе ккела, цояв кьурдаса гъоркье ватила, цояв чӀван хвела, цояв цогидаб къайд хвела, ахир заман буго, бокьараб къайд холел гӀадамал. Цояв бусада хвела гӀолохъанчи. Нилъеда лъаларо нилъер кьурал минутал кире щун ругел. Русса, хириял диналъул вацал, тавба гьабе, Аллагьас малъухъ хьваде. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «ما أنكرتم من زمانكم فبما غيرتم من أعمالكم». Нужеца жакъа гӀажаибалъун рикӀкӀунеб заман, квешаб заман, «فبما غيرتم من أعمالكم», нужеца хисизарурал гӀамалазе гӀоло бугила. Жакъа хисараб заман гьечӀищ гьале? Адаб гьечӀеб, чорокаб, инжитаб, гӀадамал чӀвалел. Нужеда ккун бугищ жакъа гьал вагьабиял Аллагьасдаги лъачӀого нилъ лъикӀал чагӀи рукӀин тӀаде риччарал чагӀи ругел? Валлагьи гуро. Гьаб бакӀалда жаниб кколебщинаб гӀамал. Дагъистаналда жаниб кколебщинаб мунагь. Гьаб бакӀалда тӀаде бачӀунебщинаб балагь. Гьаб бакӀалда жаниб бугеб халкъалъул мунагьазе гӀоло буго, хириял диналъул вацал. Дида рагӀана, доб Байтул Мукъаддасалда, Иерусалим буго. Гьеб буго машгитазул бищун хириязул лъабгояб. Маккаялда бараб цо какил кири бахуна 100 000-гоялде. Мадинаялда бараб цо какил кири бахуна 1000-гоялде. Байтул Мукъаддасалда баралъул 500 как баралде бахуна. ТӀокӀаб машгиталда кири хиралъуларо, жамагӀаталда вачӀараб мехалъ гурони. Гьанже гьагъаб 500 кириялъул кири щолеб машгит цо заманалъ букӀун буго гьадаб бусурби ругеб бакӀалда, вачӀунаанила будун машгиталъуве. Машгиталдасан какги ахӀун рокъове унаанила, тӀокӀав чи вачӀунароанила гьеб бакӀалде. Бихьулищ, бусурбабаз гъодигӀан кӀудияб нигӀмат бадиб къан кьураб мехалъ, гъоб жо къимат гьабун буго. Жакъа къоялъ чӀваниги, хониги, хун реханиги гъоре унел руго жакъа бусурбаби. Щай? Жакъа Аллагьас рес тӀун буго тӀаде гӀазаб. Дол чагӀи лъикӀал ругин рещтӀараб гуро. Гъоз гьагъаб бакӀалъул къимат гьабун буго, тӀаде рещтӀараб гӀазаб буго, цӀад гӀанин чвахулеб буго. Жакъа руго бусурбаби рекерулел, гьеб машгит тӀалаб гьабулел жидехъа. Гьединаллъун рукӀин бегьуларо, хириял диналъул вацал. Балагь тӀаде щвараб мехалъ, Аллагьасде руссунилан нилъее хайир кьоларо. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балагь тӀаде щвараб мехалъ Аллагьасда нуж ракӀалде щвезе бокьанила, нужеда гӀатӀилъуда ругеб мехалъ Аллагь ракӀалде щвайила. ГӀатӀилъуда ругеб мехалъ руссайила Аллагьасде, балагь тӀаде щвараб мехалъ Аллагьас нуж балагьалда хвасар гьаризе рокьани. Гьединго Къуръаналда бицун буго БетӀергьан Аллагьас, нилъее ризкъи, гьаб дуниял Аллагьас рагьизе бугеб куц нуж цо гӀенеккун чӀа бицунеб къагӀидалъ БетӀергьанас. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. Гьагъал чагӀаца, жидехъе Таврат рещтӀарал чагӀаца, доб цебехун Муса гӀалайгьиссаламасул тӀехь, гъол чагӀаца, гьединго жидехъе Инжил рещтӀарал чагӀаца, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул тӀехь рещтӀарал. وما أنزل إليهم من ربهم, гьединго Аллагьасул рахъалъан нилъехъе рещтӀарабщинаб Къуръан рещтӀарал нилъ муъминзаби, нилъецаги. أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم. Нилъехъе рещтӀарабщинаб жо, гьаб Къуръан, букӀине кколеб къагӀидаялъ Аллагьас малъухъе, Къуръаналда рекъон нилъ хьвадулел анани Аллагьас малъухъе. لأكلوا من فوقهم. Гьез кваназе букӀана жидер бетӀерал тӀасан тӀунги. ومن تحت أرجلهم, гӀодоса борхазда гъоркьанги. ГьагъадигӀанги гӀемер гӀатӀи гьабизе букӀана Аллагьас ризкъи нилъее. Аллагьас рагӀаби, хириял диналъул вацал, Къуръаналда бицунеб буго. ГьадигӀан гӀемераб ризкъи биххун кьезе букӀана Аллагьас, لو أقاموا ما أنزل إليهم, нилъехъе рещтӀараб жо Аллагьас малъухъе нилъеца гьабулеб букӀарани. МагӀишаталда рекерун гуреб магӀишат щолеб, хириял диналъул вацал. Аллагьасе мутӀигӀлъараб мехалъ кьолеб буго Аллагьас. Гьеб жо нилъеда кӀочон буго.